Merhaba arkadaşlar, ben Kıvanç. Sesim. Şunu bir durdurayım. Sesimi bir şey yapacağım. Dur, kapatamıyorum. Heh, geldim. Yeni kedim Herkül. Çok tatlış değil mi? Şuna bir bakın. Bak ne tatlı. Nasıl tatlı bakıyor. Bu kedimizi şununla oynatacağız. Bakın. Şunu izleyin. Bak. Bak. Hop hadi. Hop. Hop. Çok bak düşeceksin ha. Gel. Flash'ında. Ben o kadar da uzun bir video olmasını istemiyorum. Hoşçakalın.